En esta nueva edición de Música Klezmer vamos a escuchar klezmer contemporáneo. No lo digo yo, lo dicen sus autores, Kol Simcha, que así titularon su trabajo de 1998. Este quinteto ha recibido alabanzas de todas las partes del mundo. La prensa norteamericana y alemana los ha bautizado como los 5 fantásticos o una nueva música del mundo. Ahora os contamos algo más de esta banda, pero empecemos escuchando la canción Zipor. Desde su fundación en 1986, Kol Simcha ha triunfado en escenarios tan exigentes como el Carnegie Hall de Nueva York o el London's Queen Elizabeth Hall de Londres, lugares acostumbrados a aplaudir grandes conciertos de clásica o de jazz, pero hasta entonces no habían abierto sus puertas al klezmer. Parte de su éxito reside no solo en la música, sino en una magnífica puesta en escena. Sigamos, continuamos con otra canción, ahora con Spiel es.
Partiendo del clarinete y la flauta como instrumentos solistas, y además una sección rítmica formada por batería y contrabajo y piano, Kol Simcha combina a la perfección los ritmos del este de Europa y las melodías mediterráneas con la frescura y la espontaneidad típicas del jazz. Bueno, a continuación escuchamos una trepidante canción titulada Hip Hop Hora. Antes de despedir el programa, como siempre, citaremos uno a uno los miembros de esta banda. Encontramos a Michael Heitzler al clarinete, Ariel Zuckermann a la flauta, Olivier Truan al piano, Daniel Fricker al bajo y Christoph Staudenmann a la batería. Kol Simcha, una banda que se ha propuesto crear un klezmer contemporáneo y lo hemos escuchado aquí en Radio Sefarad. Esto ha sido todo. Nos despedimos con un Freilag para todos. Everybody's Freilag.